Aku menjalani hidup dengan cara sederhana, menikmati apa yang kumiliki dengan bersyukur, dan apa yang belum kumiliki akan aku usahakan semampuku. Ya, jika berhasil, alhamdulillah, dan jika gagal, cukup ku ikhlaskan. Memang sulit memiliki cara pandang positif terhadap hidup, tapi aku percaya, dengan cara begitu, hal-hal baik akan senantiasa menghampiri.